Akinan ta enserá, bon, e ta basta amplio. E ta mi ta responsabel pa un team di kasi 90 trahadó, kuater restaurant, kada un di nan tin nan kushina. Mi trabou ta enserá di meetings, pa coaching, pa duna training, kontrol, ta kreativo, menus, recipes, krea konseptonan nobo. Nos ta traha ègt hopi ku hendenan lokal, ku local farmers. E hotel tin un kompromiso basta basta serio ku e merkado lokal. Nos ta usa yoghurt traha na Aruba, nos ta usa keshi traha na Aruba, nos tin mushroomnan di farmers di Aruba ku nos ta hinka den nos menunan, lechuganan di Aruba, microgreens di Aruba, juicenan di Aruba. Nos tin un lista di produkto hopi grandi ku nos ta usa ku ta traha na Aruba. Mi tin un executive sous chef administrativo, anto e ta esun ku ta mostly enkargá pa hasi pedidonan, e connection ku e vendorsnan i tur esei, anto ami ta support den esei. Loke a impreshoná mi ora mi a kuminsá traha na Iberostar ta e kultura di e kompania, no? Tin un kultura kompletamente diferente, e ta un lifestyle actually. Hopi passionate over di sostenibilidat i ta konsiente di naturalesa i di tur kos ku bo ta hasi, no? Anto e drive akinan ta hasi ku inkonsientemente i konsientemente bo ta bira un mihó persona, no? I bo ta kontribuí na naturalesa. Por ehèmpel, nos no ta usa gas, tur kos ta di koriente. Nos ta kasi no usa plastic, sowieso no single use plastic. Sa nos ta kumpra piská responsabel, ku ta wòrdu piská den e temporada ku nan mester wòrdu piská, den e size ku nan mester wòrdu piská. E kompania ku nan ku nos ta kumpr'é for di dje mester tin e sertifikashon einan. Nos ta hopi konsiente den kon nos ta manehá waste. Nos tin un kantidat di bari sushi, kada un pa diferente kos. I awokinan nos a kabi introdusí un sistema nobo di AI ku nos waste orgániko, dus tur loke ta resta ku ta kuminda, tin un bari sushi pone riba dje i e mashin ta Saka un potret di tur kos ku wòrdu tirá den dje, e ta registr'el, anto di e manera enanan e ta saka un potret, registr'é, ta mand'é report pa mi, di e manera enan mi por monitoriá tur loke ta wòrdu tirá den e bari sushi, anto asina mi por tuma akshon, por ehèmpel wak, ey, esaki no por no mester a tira afó, nos por a us'é pa hasi algu otro kuné, i loke nos no por usa mas, loke. Ta gewoon orgániko ainda e no ta gewoon wòrdu tirá afó, e ta wòrdu hibá na e farmernan bèk pa nan us'é den nan farm. Ke men e kultura di hotel ta redusí, recycle, reusá. E tira gewoon afó no ta eksistí akinan. Bo sa nos tin kuatro restaurant awokinan na Iberostar. Mi kier invitá tur hende pa bin check out Gaia, kual ta e newest edition. E ta un grill house totalmente diferente ku tin na Aruba. Hopi nice, hopi exciting, tur kos ta prime, e ta algo hopi nice. I tambe Marea semper ta habrí di mainta te anochi. Nos a kaba di introdusí un healthy breakfast ku kaloria kontá, ku smoothies, ku add-ons, ku tur kos ku ta bon pa e kurpa humano, no?